May person of interest na ang otoridad sa nangyaring panhabon sa pagsadiring harong kan 38 anyos na call center agent sa Zone 6 Sitio Masipag, San Isidro, Naga City kanakaaging Nobyembre 2. Sa impormasyon, nasa trabaho ang tagharong kamangyari ang insidente. Pigtutubudan man na luminaw ang sospek kasing ginibuan panhabon alas 11 nin banggi o alas 12 nin maagahon kanasambit ng petsa. Sigun kay Police Staff Master Sergeant Tobias Bonggon, tagapagtaram ka Naga City Police Office, inot na nakaabot sa kaaramang kang biktima ang pagkakasulok ang pagsadiri kay ning kubo na nasa loob sa nakan compound. Dangan sunod na nadiskubre ang pagkakawara kan ibang kagamitan sa loob kang pagsadiring residensya. Kan paglaog niya duman mismo sa iyang pinakaharong, sa kataning lang kan nasabi ng nasulong kubo, nadiskubre niya na may naglaog ng tao na dinistrongkar na sa ibabang niya mga gamit, nawawara na siya sa iyang laptop. Sa investigasyon, nagluluwas na posibleng kabisto asing kabarangay man sa nakang biktima ang kagibo. Si motibo, gari nagkaigonin dahil pagkaintindihan, nagkulog-buot. So ito ang pinaghihiling tango niya. Pero dahil pa yan siyerto kung iyuman hanggang dito. Kaya nagpapadagos ang investigasyon. In kaso mapatunayan, kasong arson asin robbery ang kakaatubangon na asunto kan suspetsyado. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.